Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang kawan-kawan. Nah, ini saya dapat burung guys. Ceritanya gini guys. Semalam kata istri saya sore-sore itu ada bunyi gelebuk katanya sih guys. Sekali ditengok ada burung nabrak kaca guys. Sekali ditengok ternyata burungnya kata orang sini punai tanah guys. Tapi ada yang bilang merpati zamrud. Nah, ini burungnya guys. Nah, saya kasih pakan millet sama nasi guys. Tah dia mau makan atau enggak. Katanya sih pemakan biji-bijian burung ini guys. Kita tunggu kabar berikutnya guys. Entah mau makan atau enggak. Warnanya cantik sekali nih guys. Agak model batu zamrud gitu guys. Mudah-mudahan mau makan guys. Kita harus sabar guys mendapatkan burung liarnya guys. Seperti cewek guys, kalau udah liar guys, waduh harus sabar cowoknya guys. Kita taruh sini duduk guys, entah mau makan atau enggak. Tapi kalau minum dia sudah minum kayaknya guys. Tolong doanya guys supaya dia cepat makan dan jinak guys. Nah, ini burung perkutut saya nih guys, lagi beranak lagi nih guys. Tapi anaknya udah besar nih guys. Kita cek anaknya, tengok ke dalam guys, kayak apa guys. Aduh, anaknya jatuh guys, terkejut mungkin guys. Kita tak usah ganggu dulu, kita naikkan lagi guys. Cukup di sini dulu ya guys.